hi workplace discipleship. Chi. Achon na ni Christian discipleship da zek kahai chiwui matek akha, azer akha. Chieina hipa hi ithumna achon na mi da kuplāk eina sāmilo, term pa hi ithum ashida yangra, laga workplace discipleship hi kali, khi mangaili, katharan apply sāvāra, kajipa hi. Chieina, ot kasā pamli, kahai workplace discipleship pa hi, chiwui eina shini kathāda hāngra, kaji hi ithumna luksan pai sāga, akha tuki pamli mashāda lei. Oh, ishi. Chieina, hili hāngkahai thāda ithumwui Vareshili shitkasang theikakhui chi alungli, ithumwui thang kachida ot kasāli, chiakha katonga ngarumserhai chi. Ithumna ot kasā, sheba kasā, samkaphang, vākhami, kashok, sākachithei, khalo, khayor, katonga zangngai. Chieina chibing chi kali sākhala jiakha anytime and anywhere. Kachikathāna ot hi shimli sāya. Kachikathāna office li vāsāya. Kachikathāna payāngreili, shongfa koreili sāya. Kachikathāna shopping mall li sāya. Kachikathāna khangateiteida apong kachungkha eina pālei sā. Khararlongli vāsāya. Chieina ara hi, hiwui, hina ina ithumna theingarum khangaipana khikhala, hi katonga hi ngarumlaga, it is all about bringing our Christian faith and value to our daily work. Ara, ithum Tangkhul tuili fa kachi hi shichinzālākda chang. Mipā china ana sākharan ot chi masāthuakha, ai, fa, fa da malung vātlāk eina kahong vāte. Silui da kaho pak mashāmane. Chang, fa ot zālāke. Chi khiwuivang khala jiakha, mipā china sākharan chi masā kachina. Mikumo mathāla sāyur thāda sāthuire. Bhap tākhui kapai, kuingatok zanglaga kashi kaphā theilaga kasā mikumo mathāla, nava kashi kaphā makatheiya sāyur thāhaire, nana sāda khalei chi. Kachi ko, chieina ithumlila, Jishuli kashura mine. Jishuwui kahāng khanganā mine. Vareshine. Chihailaga Vareshi akhana masākharan sāthuihaiakha, ithumli aming khangatei eina hokaho chili khikha khangui maleimane. Hi ithum phap tāphalungre. Ara, chithākha, ithumwui discipleship, workplace discipleship hi kachi tharan, kachi mameili, khi mameili apply sārakhala kachi yangsei. Atam hi 24/7 kathāva hospital kathāmang shote. Kachangkhatpava. Kha ithumwui Christian workplace discipleship hiva katong atam kachida, thangkhali pung 24 lei, pung 24. Hapta akhali zimiksho shini lei, zimiksho shini. Thang kachida, hapta kachida. Zingkum akhali 365 days lei. Peida ithum ot hi, hiwui principle hi apply sāphalungra. Vareshi akha ngasālaga, zālala, manglala, kasā sā saikora, Varewui ming tekmatei khavai sālu kachipa chi, chi phaningungngasakngai. Chieina ithumna atam kachida, kala apam kachida. Time 24/7. Place everywhere. Workplace discipleship pa hi. Chieina tangkha ithumwui kasā kavā, thāda ai achiva Vareshi sāsālala, Ngasotnaona hoida ni. Ithumwui miyurva mili kaphena zilāk. Ishināova masā china, ashināona ho china sākahai. I masāngai china, ngasotnaopana ho china, khamong chingli rāngarai china, thāda, thāda kachiwui mili kaphen hi zilāka. Kha, hāngkhangai pava, mina rāhosālala, ngoi, da kasangpa akhava chi, nawui eina kashok kho decision chi. Chiwuivang eina, Adamna, Adam kathāhao, na khisāda ina mashailu kachi athei shaihao, nana khamipa shanaona da. Kaphen hi chang, chāwui eina, ithumna khare maningmana. Mithot kharewui eina haophok kahaina. Shanaopali hāng china ai, pharar china da. Kachungkha phenvai. Kathālala Varivarāwui principle va, sākei, masākei, ngoi, kachipa kasangpa china sāhaoda, decision chi nana kakhui sāhaoda, ana suilapai, masuilapai, ana holapai, maholapai, nana decision kakhui sāhaoda bichar chi nalila sāra. Bichar chi katongali sāhaoda. Chiwuivang eina, ithumna ot hi sāung sāvālaga khangui khalang zanghaoki kaji atam tharan chili, ai, iya masāngai kaji kha, ai, iya masā kajina kha ali ngayur kazatna, ali sākhamina, ana ho kajina, ana nam kajina, ana ngkhun kajina da hāngkazatpa hi, iya ithum Vareshinaobing kaji masāphalungra. Chiwuivang eina ithumna theikhangasui, theiphalungki jiakhana, once a Christian, be a Christian every time, everywhere. Jishu, i nawui thikashura sāhaoke. Ina Jishu Khrista na hi iwui huikhamena da shitsanga da khuisangngaiakha, transform sāhaoki, ngacheichang ngacheihaoki. Chithākha, athangwui pharāluishitran, mapharāluishitranlakhawui kasā akhava ningchukpa chi mazangluiki kajina. Chieina, church alunglila, nimsor ngahuiri eina zatda leiakha, seihāri eina pamda leiakha, ngareo ngahānlila, ngareo phunglila, seihāri eina zatki kajina. Office lila, seihāri eina zatki kajina. Kha ithumna ningchotlāk kahai akhana khikhala jiakha, ithumna aruirui Vareshi sāda khaleipa hiva, church alungli rāzangngaiakha, khayākashina khayāngra, kazatla, amathili apāngla parlaga chang. Kayāngshok chieina, athum chinala. Haophok kahaina. Awui Vareshi hi church wui khamong changwui eina katang kahaina. Church li kathāla, hallelujah, amen, amen. Azak khayāngmangla leishivai. Kha office li vā chieina, pheikur yailaga, ko anao chop chop sailaga, chāmang vāmino da haophok kahaina. Office li ot sāda khalei chi na chotda, chiwuivang eina chotman sāda tolop mida lei. Yang, kha awui theikakhuipava, pheisā makatitrang kahaina tangda, ot chi masāmimara. Kachungkha leida. Maleimana chi, mahāngpailākmana da iya khui. Chibing chiwui Vareshiva, church khamong chang eina zanglaga pung khani worship zangsālaga Vareshi sākhui, shok kaji eina Vareshiwui kasā kavā katonga horhai, ning phaning katonga horhailaga, athangwui chi sangkhuiluilaga vāi, vāi jiakha. Athang, ithumli hāngkahaiya, Matthew chapter 7 wui 21. Ili Proho, Proho da khangakao mi kachivana kazing wungram zangki kaji maningmana. Kha, Ishāvāwui kaphaning kasā, a china kazing wungram zangra. Galatians 6 wui, Galatians 2 wui 16, 17, 26. Pākha, otsak mazangla shitkasang mang aremana, chi kathina. Chikho, chieina hiliva tuimang eina shitsanga, shitsanga da morchailiva shimshi eina hānghaira. Kayāng shok kaji eina, office vā kaji eina, ngasotnaoli ngayur kaji eina, ngareo ngahānli vā kaji eina, ngateihāng eina thuihai, thuihai kajipa chi, chibing chili kahāngna. Kachangkhat eina wuklung eina ngacheichang ngacheihailaga zatda khaleipa chiva, khikha mangathalākmara. Church li vālala, kayāng khareili zatlala, cinema hall li vālala, kali kali vālala ava Vareshi shon. Khiwuivang eina khala jiakha, ava alungwui eina ngacheichang ngacheikahai. Zam khayor pamli vālala ava Vareshi sāhaowa. Ara hili ina phaningungngasakngai akha, mili kaphen tharan, kala mina kasui tharan, hiwui ringkaphā lei. Hina khikhala jiakha, chungmeida no, iya masākei, kachi hāngkhuilaga nganingkakhuiwui ringkaphā hi, chungmeida nganingkhui, chungmeida ringphāi. Ithum katonga mina khayāshilaga okthuingai, mirinli. Kha, khayākashi kathāda mataisangngasakpaira khala jiakha, apong kachungkha lei, chiwui ngachaili akhana, khikhala jiakha, mina makaphā sāusa da kaho tharan, ungkhui da nganingkhuihaiakha, mibing china nali mathangli rāsamkaphangliva, khayāshimei kharā. Bible tamkhuida tharā atamli, BTh la makuprangsai. Kashina kashimli shuti ung chieina, zammangsa da. Na hi mamangakha iwui ngasotnao maningmana. Kachungkha manglu kachila maningmana. Kateonao. Ngasotnao kachungkhana kuinamhailaga sui. Ina manarimeina, iwui ningli yo da athumna hāngkahai, athumwui ningli i manglākra da phaningda khaleila da i ngakna kachina. Suisuilaga mamayāthu kaji eina, khani kathum thang leilaga, avava, avava. As, achon nong chi nguiri. Mahāngsā chi phāki jin da ve. Kha kachangkhat kahāng maning ko, nali test kasā ko. Chi luida. Mang kachang haosa ja, hi pa hi. Bible katamnaona jilaga hithāda kachiwui, akhunwui vang eina ngakhun katāwui vang chi haophokra dala. Kha ara chiwui rai chi mayuira do chieina, nali test khayang, ili test khayang chi, nali ili test yangkhavai khipāna pangshap mikhala. Kha naodava, chibing china khayā, achi rāshungda. Achi rāshungda ina, ai, hithāsa, ishiwui hi mungtāmara ko jiakha, thala, kachiwui hamkasang hi, tui kakhui hi, ngatei hānghai. Hili ot sāserda lei, otpamli zatserda lei, apam katei ngatāda zatei. Khaung khavāli, hi mashoklākmara kachi masākapaina, thangkhava. Kashai kashakwui eina lapai. Kazā khamangwui eina lapai. Shanvai chonvaiwui eina lapai. Mikyanwui eina lapai, yang, phasāwui khamathang khamarangwui eina lapai. Cho, hina, hisa, hi, khamathā thāla kachungkha lei, hithā, hithā kachungkhala shokrasāra. Kathālala, nana, iva Vareshi da, iva Vareshi da, na matheimala. Jihaosi kaja, nali khangachee marāoda. As, hi pa ya. Ina ot sārākahai ngachaili Vareshi akhamang samphangngaira. Hi pa hi Vareshi lāka. Kachiwui testimony hi, Varewui, Jishu Khristawui testimony hi, kala nawui testimony chi, awui wuklungli thāda shapsangmi kajina. Chi ithumli sālu kajina. Chili workplace discipleship. Kazat kakar kachivali, ot kasā apam kachivali, Jishu thāda ringkazat hi workplace discipleship na. Thākha achondangwui Christian discipleship eina workplace discipleship ya, hiwui khangashik hina khikhala jiakha, it's a fragment of Christian discipleship. Vareshina Jishu Khrista thāda kharingwui azer akhana workplace discipleship hi. Na disciple na, i Vareshina, chi sālala, nawui kazat kakar pamli, nguida lāngda zatda leiakha, nawui discipleship hi achuk makapaiya discipleship. Kha hi katonga zangngaiakha, hithāda khongkong kangsālala mangacheeluimara. China. Hilala, ringlala, Khristawui vang jaokida chang. Chieina, ithumwuili ngachee khavai, tharing khavai, khayak khavai, vaishi khavai maleimana. Jishu Khristana ithumli kahāng akhana khikhala jiakha, kachikathā mina iwui vang kala iwui mingwui vang eina khayakda leiakha, miwui naomayarana kazingraoli ngasolaga Avāwui wungramli rākapam tharan, ali inala khayak haora. Jikho, machithāranu, ithumli katheina makhayakla, ya, iwui ngasotta, inaomayara, inaongalāva, rālu. Ngasotta mungsa. Wungram hi ithumwuina. Kho, ithum Vareshinaobingliva, Vare Jishu Khristali ngasotta mungki kaji sāhaoda, ithumliva wungram sharva, khamunga da kahona. Chieina chi zangphalungra jiakha hi phap katā darkar sai. Kakhanena, ara thākha, hiwui ningchuk hi romsanghai. Ithum kathāda ithumwui ot sāda khalei hina, ithumwui dharma hi, ithumwui shitkasang hi, kathāda balance maintain sāsikhala. Iramshongva, iramshong jiakha kakhalat kachungkha lei kho. Iramshongva, ot hi ngatei ngatāda sai. Kaikhana bar li sai. Kaikhana restaurant li sai. Kaikhana salon li sai. Kaikhana spa li sai. Kaikhana freelancer eina, home service eina sālaga sai. Kaikhana shimli sai. Kaikhana office vālaga sai. Kaikhana khangateitei achu kachungkha. Kaikhana jahaz li zat. Kaikhana aeroplane li zat. Chang? Thāda hi ngaraiserda leira da shitsangai. Metro cities li ot sāzatda khaleibing chili. Ara hi ina ithumna machukvālaga, kathāda balance maintain sāsikhala jiakha, if we want to work with God's help, with His presence, with His guidance, and with His strength. Varewui chizi khami, awui zangkhami, awui chitheikhami, ana ngachonkhamiwui lungli yangzanglāk eina Varewui pangshap chi khuilaga ithum ot sāvāusa jiakha, number one, talk to God. Vareli khararchan sālu. Pray without ceasing. Seihā kasā kaji hi Vareli khararchan kasā kajina. Chieina ithumna seihā kasā tharan Bible na hāngi. Ithumli hāngda khalei pava, atam kachida machathaila seihā sāchinglu, mathāhaila seihā sāchinglu. Iwui mibingna ning ngateida mai ngareiungda zakkashiwui eina ngacheiunglaga seihā sāda ili pokha, ina ngahānkāmira. Iwui ming singda seihā sālu. Nathumna makathei, matheikharar chila ina chitheimira. Kachungkha ithumli promise sākahai, ngashitsangkahai lei. Chieina ara, ithumna seihā kasā tharan, kathum hi phaningungngasakngai ko. Number one, ya, ayāwui thuikahaiwui chi, kalikha mikumo sāhaoda, malaikahai chithatkahai leida leiakha, Varivara, ayāwui chi i apologize sāda lei. Ayā kapikkahai chi, ayā sorkahai chi, i masāmara, yonyonhaira. Ning ngateikhuilu, kala arui ina sāda khalei hi, hina kha yangsangmilu. Nawui khangachon darkar sai, nawui thangmet darkar sai, nawui pangshap darkar sai. Naoda rāki kajiwui vang, ina arui sāda khalei hi naoda hi rāshokkhavai ko. Hili rinlaga iya zatda khalei ko. Nawui kaphaning eina vaimilu kaji horkasang. Thuikahaiwui, arui aruiwui, future wui. Kaja hi Varivarana mayai. Ning khangatei, arui aruiwui pava, yonhaira nguihaira kaji matheithuda, every second, every minute li ithum hi hāngshi. Kha, kateokha kānkā kaji eina, athangwui chi, kānkahai pa chi kaji realize sākhui atam lei. Chieina chiwui vang eina ithum seihā sāki kajina. Masotmi ngayila, masotmisa. Pokhui ngayila, pokhuisa. Ning ngatei ngayila, ning ngatei ngayi kajina. Arui hi, chieina naoda rāki kajiwui vang. Chi zangngaiakha, ithumna maningkachāng, mashokngasakngai kachungkha shokhailala, cross hi ritna haowa kaji hiya maleimara. Ithumli Bible na kahāng, ritna haora kaji theiakha machiphunmara. Ithumwui vang phāmeikap kaji chi Varivarana thei. Chiwui vang eina shokda khalei, Varivarana leishida hokhui kahaiya mibingwui vangva, Romans 8 wui 28 phaolāk kahai pa chi chang. Kashokshok saikora phākhavai seri. Kha ithum mikumo sāhaida marakhali khayang tharan, kashokshok saikora phākhavai se, asiya khamarnaowui te kachi mirinla, atazan ka marakhali kashok ngavai. Why me? Why to my family? Kachi kachungkha question sākahai ngavāda chang. This is too early. This is too much. Varivara hi khamarnai. Ashili kathāhao, ili kathāhao, ishili kathāhao kachi question kasā kachungkha leihaoda. Kha ithumna marāranglaga future wui vang, rāda khalei atam chiwui vang, seihā sākhariklaga ringvā mamānsi kaja, marakhali katun kakāla leira. Jobna ngahānkai, appreciate sāngaimeithui kaja, Bible wui ngachai, Bible wui figures bingwui ngachaili mi akha hānglu jisi kaja, Job hila tālākra da iya khuiya. Akuiwui eina thuilaga phei tāshungda, chothao, ngapharhao, ali zārum mangrumda khalei, ana mizā mimangda khaleiya araobing khangateitei quit, awui eina zatserhao. Naongarā shimānserhao. Lan katonga thiserhao, shimānhao. Lastly, awui mashitmeikap kachi ngasotnaobing eina tangda ali rānamshanlaga, nana makaphā sākahaiwui vang eina Varena nali hikathā kharitda krush chiphunda khaleina da kaphen ot rāsāhaoda. Naomeikapta, awui apreiva eina tangda, nawui Proho Vareli khonshilaga thihaolu. Chi maleishiluimana, kachina va. Iniwui relationship ya iva tangngai haira. Kala nana khorumda khalei Vare chieina tangda iva mashitsangrāthura, kachina. Chieina Jobna, Job 1 wui 21, ya? Jobna ngahānpap kapana, yo, na hi mangkhamā shanao thāda matuili. You are talking like a foolish woman. Tite. Na mangkhamā shanao preinao da makhararfamna, Jobwui kakashung chi chang. Na kathā makakashungna makhararfamna, ana hāngda khaleipa. Mangkhamā shanao thāda, kaji ko, mangkhamā shanao da mahom ko aliva. Thāda, kaji ko. Chieina, chithāda mamatuilu. Varivarana ithumli ringkaphā miakha, da chingailaga kachot kachāng miakha makhuimarala. Chite. Oh, manā phālāka. Kha ithumna machuk kazakki jipava hikathā hi iniwui tungli rākashok tharan kaphung hi achot ko. Kathālala, ithumwui mamangli, ithumwui mangāli, hikathā kharitda krush phunglaga zatthuikahai, Varivarana sosomikahai kachungkha leihaira ko. Chiwui vang eina ithum hi phaning kazakzaklaga ringki kachina. Kakhaneli, ithumna seihā kasā tharan, kala tawui vangla seihā sāra, ithumwui shimkhurwui vangla seihā sāra, kala neighbors kaja, ithumwui khongnainao kaja, ithum kala ithumwui shimkhurwui eina makānshokda khalei, achikun matili leida khalei katonga hi khongnainao kajiwui scope chili zangkahaina. Chiwui vang seihā sāra. Ithumna arui ringphāda khalei hi, kachikathā mina seihā kasā mangā eina ringkaphāna kaji mamalailāklu. Na kasā kathāda machuk yangla, na seihā masāla, i seihā masāla ringkahai shirakhala ngavāda marakhali. Kha chi atam tharan chili nawui vang khipāna seihā sāmitu? Ithumwui vang eina khanangda ya okathuiwui, mikumowui mirin nganam kashi morei chiwui vang malung mavātmilu, kapheomilu, kachimilu da pomida khalei, phayatmida khalei kachungkha lei. Ithumli akha 2 Corinthians wui 5:17 hi quote sāzarlāka. Chiwui vang eina kachikathā mina pharāluishit haiakha a hi mitharna. Yanglu, kachama chi thuihaira, kathara chi rāhaira. Kha chi alungli pātāluiakha, khi samphangla jiakha, chiwui vang eina Jishu Khristawui mangā eina ithumli Avāvali ngarumngasak haoda, Jishuwui thāda ithumlila khangashimwui, jiakha work of reconciliation. Varivara eina morei kaphungbingwui yangshat zangda khalei, yuishat zangda khalei chi ngasun ngasakluishitda khalei hi, chiwui ot kasā hi ithumlila mihaida lei. Chiko. Chi khipāli kahāngla jiakha shitkasangbing katongali kahāngna ji. Chieina ithumna hi hakmeikapta, paimeikapta sākapai apong akhana seihā kasā eina ungshungpai. Hi mamalailākasei. Chieina ithumwuili kakhane hina balance, ot eina ithumwui Vare shitkasang hi balance sākhavai khi sārakhala jiakha, Bible pālu. Ithumna Varivarali shitkasangabingna yanglaga nganālaga mirin peida mashungrik eina ringshap Bible li mihaira. Chieina vāvālaga Bible akup lam chi khi hāngla jiakha, chiwui vang eina kachikathā mina hiwui eina khuishokakha, kala kachikathā mina hili mataisangluiakha, kharinga lairik hili kapisangkahai khonsha saikora, kachot kachāng saikora chikathā miwui tungli tāra jikho. China chitheida khalei akhana khikhala jiakha, o, thākha Varewui mibingna yanglaga, pālaga, bhap tālaga, ringlaga, mashungrik eina ringvaishap hi shaphairala mo, hili zangserhairala mo kachi theikakhui akha samphangda lei kho. Khiwuivang eina ithum Bible pārakhala jiakha, hili hānghaira. Vare tui saikora hi Manglā Katharana shiratmida kapikahai tuina. Chiwuivang eina tui hi tamkachitheiwui vang, machansangkhavaiwui vang, mashungkhuikhavaiwui vang, kala khamashung khangarong eina tamchitheikhavai vang kannai. Ithumna otpamli vālaga kharing kharak thangthangwui sāda khalei hi mashung khamashung khangarong eina ringkhavai kaji kho. Kala chi kachiwui eina theipairakhala jiakha Varivarāwui tui eina theipaira. Khani hi ngasunda lei. Ara, ina hili leishilāk kahai akha pāshokkei. Psalm number 119. Hi verse 176 leidalei. Hi katonga hina Varewui tui hi, kala chiwui kakhalat, chiwui kashim, chiwui kankana, chiwui vākashungwui maramli peida matui. Chieina hili Psalm number 119 wui verse 113, 103, 104, 105. Ithum katonga nganārumsa, ina Tangkhul tui eina pāshokkei. 103 li, ina mazap khayangli nawui tui kayākha shim, khuirali lāngda shimmei. Ithumwui ngachaili khipāna Bible pālaga, ase shimshihai kachang kachang, ningchotlāk eina leikasā chi, as, hi pākhuilaga ngavengkong haira kachi zangda leiakha, phai. Mazangrangda leimakha, phālu. Samphanglāk kho. Varivarāva kakapika Varivarā maningmanei. Ava mashun kasā Varivarānei. Verse 104. Nawui ningkhami mangā eina ina theithangkhamei samphanga. Chieina makhamashung apong saikorali ina yangkharinga. Varivarāwui tui hili nganaida zathaiakha, athangla hānghaira. Awui tui chi wuklungli tipsanglaga chiwui athishurda ringhaiakha, ithumwui mirinli nguikapaiva maleikachangmanei. Khanaowa, mathālāk kahai akha, verse 5 li hithāda hāngda lei. Nawui tui ipheiwui thaomeina, iwui shongfawui kahorna. Your word is the lamp unto my feet and the light unto my path, da hāngda leite. Hina chitheida khalei pāna, ithumna nguikapai tharan, ot sāung sāvālaga kongluikapai tharan, china horngasaka. Iwui hi nguihaira kachi hi Bible na theingasaka. Ili yangkashiya, yuikashiyabingna, kasuibingna, tātung ngasakngai, kongli ngasakngaibingna rākasui tharan, iwui mik theingasak, rakngasak, shongfa hi manguingasakmana, makongluingasakmana, aphei mangaphokkhuingasakmana kachina. Kahor hi leihaiakha ithum shongfa kazatli paimei. Tamangaiakha phei ngaphokkhui, kongli zarlāk. Chiwui vang eina ithum hi Varivarāwui tui hi pāmamanlaga ringakha, Ot kasā pam kazat kakar pam kachivali zatakha, ithumli awui tui hina matuimira, mashun chi chitheimira, makongluimara, mashungrik. Vareli nganailāk eina kharinga mirinli kharing samphangra kachina. Ara hi balance hi sāda continue sāvāusa jiakha khi samphangra khala jiakha, ithumna discipleship hi, discipleship wui part akhana, workplace discipleship na, ot kasā hi, hiya teamwork na, kachungana. Form a team. Form a posse. Ngasotnao phākhuilu. Ngasotnao hi darkar sālāka. Chieina iva kum kachida Freshers Day li ina hāngching kaji akha lei. Shimshong eina kākha, cho, kāhaira, apam ngacheihaira, otpamla ngacheihaora, ot kasāla ngacheihaora, matailāk eina ngasotnao ngacheihaora kho. Zakmai kathar theihaora kho. Chieina ngasotnao kakapang darkar sai. Ngasotnao kakapang darkar sai. Hi kasā hili, hiwuili khi darkar sākhala jiakha, teomeikapta Jishu thāda kharing hili khani darkar sā kho. Bible na latlui latluilaga hānghai, "Two are better than one." Kakhalat kachungkha eina shokpai. Chieina, at least khani kathumna iwui ming singlaga seihā sākha, athumwui ngachaili i zangda lei. Teamwork hili Varena khayāshila mo kaji hi theikhui ngasakda lei. Chieina ithumna ngasotnao chāmeikap kaji chi phākhuilu. Vare kathei mi phālu. Sinā lupā lan kasing kashāngnaobing da maphāfalu. Vare leiakha, sināla, lupāla, lanla, azak khamathāla, magun khaleila, iwui yer, ithumwui yer ngasāser haoki. Kha Vare mazangthuakha katonga hi temporary ngasāra kho kaji hi ithum mamalaipai. Kakhaneli, know your status. Chili vālaga, nali zakshi khamei Vareshi sāda khaleila samphangpai. Chithākha nana awui discipler sālu. Ali nana chishutme sālu. Kalikha nali theithang khameiya, manglāli ngavap khameiya, manglārinli rir khameiya mi zangda leiakha, awui eina tamkhui maron kachina. Either one of these. Ithumna ot sāngung sākhavāli chang, theithang khameiya, zingkum eina mayanglu. Khararnaolaga, naoshinao ara sālaga kharingla lei kho. Chang? Naoshinaolaga team manager sāda khaleila lei kho. Chieina zingkum pā chi haisālu. Kha hiva manglārinwui mikyan eina yanglaga, ana manglāli ngavapmeikha, ina rirmeikha, kathāli khala chang kaji yanglaga tamkhui shimkhui maronki kachina. Next, chiwui thili, ithumna otpam chili, kazat kakarli, khaung khavāli, execute Christ-like lifestyle. Jishu thāda kharing kaji hi haophoklu. Next, chiwui thili, ithumna, ai, i theiser haira kajiwui ningchuk hi mazangpai phalungmana. Ithumli atam kachida hāng matuida khaleipana, "No one is perfect in this world." Okathuili i kashunglāk haira. Theiser haira kaji mangvām kho. Eina, otpamli mili chāmeida okthuisa jiakha, tamkhui shikhui khangaiwui room hiya atam kachida shoshonlu. Khikhikha ot khala matheimana. Kha mirinli, learning is a lifelong quest. Mathiranglaga eina tangda, akha thei, akha theingai, akha theingai, akha theingai. Laa kasāpana music themngai, music kasāpana akha sāngai, kakapipana matuingai, khamatuipana nganāngai, nganā khanganāpana katang mavai kachangmana. Mikumowui khangazan akha, ina ngaklāk kahai akha, ngasotnao akha, lairik zamzatda leilaga samphanga. Ethiopia wui eina. Chieina, na khi sākhala chieina, i research sāda lei. Nawui research hi khiwui maramli khala chieina, conjunction and. And wui maramli. Tangkhul tuili hāngsa kha kala. Chili, ha? Kala, kachimang eina da PhD samphangda leida, okathuili. Chithākha, okathuili katonga ina theiserra da claim sāki kaji saklāk. Chieina, atam kachida tamkhui shikhui khangai, mataisang khangai kajiwui kathai rākazang hi leichingra kho, ithum hi. Mipā hi thangmeina da, kachungkha thei chi, chi sālala, awuilila khavātda leisāshona. Chieina hipā hi room khamong mashunghaipaimana. Khanaowa, matāranglakha akha khaleipāna khikhala jiakha, expectations. Hiwui hi, expectation ithumna ot sākhavāli kachungkha lei, kha the good, the bad, and the ugly. Hiya movie wui aming title maning kho. Hipā hina, oi, ot sāvālaga mi khamathāla samphangra, kaphaning ungkashung atamla samphangra, ili khayākashi atamla samphangra, chang, ili mina masot khami atamla samphangra, ngahānlaga ina maikhayā atamla samphangra, ili akhavāna masot khami atamla samphangra, pay increase sākhami atamla samphangra, the bad. Akashongpāva, ha? Iwui ngasotnaopāli promotion milaga ili mamithura. Awui tolop kāmilaga iwui makāmithura. Ot sārumda khaleibing katongava makazālāklaga iva kachāng khani kathum kazāthuihaira. Iwui shimkhurli kathi kasār hi shokshonhaira. Chang? Kasak hi, kamatunli, kamatunli, parkhangai, parorlaga rāhaira kathao sito. Chiwui eina chilila langmeida, cho, the ugly one. Otla machāpai thāda horhaira. Ngamang ngashaohaira. Kachi atamla shokra kho. As, ishiwui manager pā eina captain pā hi shingroklaga aja movie khayang thālākhaira. Da khungla ngavāsāra kho. Hi katonga hi mashoklākmara kajiya maphaninglāk. Shokpai, shokpai. Chieina hi shokhailala Vareshinaobingva makasuialu. Ya, it's a part of life. Ya, mirinwui akai ser. Hina chitheida khaleipāna okathui hiya morei lungli okthuifui. Perfect marārangai kajina. Khanaowali, articulate the gospel contextually. Varewui paokhamathā hi, katharan khi hāngra, katharan khi sāra, kaji hi mathālāk eina tamchilu. Na yonhaira, na yonhaira, na yonhaira kachimangna mapharāluishit makho. Kaphā ot sāchitheilaga, yo, mipā hi da, kasāngkha ot sārāhaira, thangkhanida yonhailala malung khavātla mavā kachang. What is your secret of patience? Nana khāngshapda khaleiwui secret hi khi to? Da khangahān atamla rāsāra kho. Chi atam tharan chili ngaironda, ya, iva Vareshina wo. Jishu Khristava malung mavātmana wo. Chieina iva awui thishurhaida malung mavātpai kaji kho. Manarim eina hāngngaiakha, nana ai ningkachai thuihaolu jila, nali naptit kaji atam rāsāra kho. Chieina hi ningkhangshar darkar sai. Khamatuimang eina, khavaomang eina gospel hi preaching masāmana. Shapshi tuili thāda kahāng akha lei. Action speaks louder than words. Nana acham phālāk eina, kashunglāk eina ringzatda leiakha, mi katongana observe sāsāda lei kho ithumli. Chieina, mashoilākla, katongana machilala, kaikhava, oh, mipā hi kaphā milāk. Mipā hi shichinpai kaji atam rāsāra. Ara, hi, ot kasā tharan, ot kasā pamli kavā tharan ithumna expect sāki kajipāna khikhala jiakha conflict hi leisālāka. As aja ana machāla tui matuihaida, ana huida unghaida, ana atam khalāngda sāvālu jihaida, ana earn sāda khalei chi chungmeida khuithuihaida, account chi ili machitheithuda, chang, partnership eina sā chieina ngamungroklaga thāhaida, shokzārlāka. Chieina chi atam tharan chili ithumna khi samphangra khala jiakha, bhap tāki kajipāna, conflict, kaphaning machāla, ngamang ngashaoda khalei, ngatak ngarokda khalei, machākhangarok katun kakā khalei hiya, aruihon eina haophok maning. Hiva achā Eden yāmguiwui eina haophok hai kho. Chieina, khi sāhaora khala jiakha, number one, makachāshok khaleoda, ithum Tangkhulnaobingwui wuklungli zangngasakngaipana khikhala jiakha, vengeance belongs to God. Athut kakhui hi ithumwui maning. Chi Varivarāwuina. Varivarānava, ai, inao, na kasā kapam sālu, pheisā chi hatsāranu, zingkum khani kathum leilaga ina ali cancer eina ngaphithaora da khangarān sāda khaleili, Varivarāna kasā kapam sālu, ina sākina, morsoli shirpokda. Pāng kathak chi. Ithum North East eina hivak pamda khalei mayangnaobing khangatei akha hānglu jisi kaja. Pāng kathak. Mayangnaobingnava kachungkha matuila pāng chi akhunna vāhaila. Matuida. Ithumwui pāva sentence khani matuikahaira jiakha, amorso chi kateokha hithāhailaga, pum! Bomb thāhao. Kha Vareshinaobingva chi masāpaimana. Ithumli hāngda khalei pāva, athut hāngkasang kaji hi iwuina, chi ina sāki, chi masā, chi nawui ot maningmana kajina. Da Varivarā katonga katheiya Varivarā, katonga sākashapa Varivarāna, ina phāmeikap kaji chi sāmira, athut chi ina hāngsangmira jiakha, ithumna sāra machipaimana. Chieina, get the facts straight. Who, what, when and why. Problem chi kathāda shokhao, khipāwui tungli shokhao, katharan shokhao. Phākhuilu, chimilu, ngasunkhuilu. Kachinava. Phāshokhaira jiakha seihā sāmilu. Seihā kasāli mashitsang kharar mi kachungkha lei. Kha seihā kasāli pangshap leimeida maleiluimana. Seihā sālu, kala nana ot sāngarumda khaleiya, nawui Vareshi zangda khaleibingli ngasanrumlu. Hi darkar sālāka. Hikathā ot kashok tharan, makachā kashok tharan, be humble. Ngahuiri hailu. Even nawui chānhanla hanla, nawui posture chieina tangda sākira kaji mong eina, ai, tamlungvālāk eina mapamseilu. Mi hi azak khayanglila kachungkha leida. Kaikhava azak yangngai, ningai yangkā khaleoda manarimhaida, ali theikhaleoda ithumla ngahuingai kachinda. Chikathā mila leilāk. Kaikha posture hi sāuki kaji mong eina rākaji eina, atam manarim eina leikasā chila nervous thuizathaida. Chang? Vareshinaobingva kasā kavā katonga mina chuna kapaiwui otsak eina, Varivarāna yanglaga ningyāng ungkapai ot eina sāki kajina. Tuihān, chānhān, lāhān, softly. Machuinalu, makaharnalu, chang, masāshinalu, kachinava. Kha ayet unglāk eina sāmilu. Teokha kenglu, ai, kathā kathā. Spoon akha hi, kaikha hi, thāda, preigaharniwui mirinli shokzālāk kahai akhana khikhala, spoon akha kring jikhala, huimila! Hili huimila khipā longzangla matheimana. China chitheida khalei pava khikhala jiakha, nashi pava hi spoon akhana sakmei. Kachinava. Nashi pavana nali spoon thingkha lāngda loromishapra ko. Nashi pavava spoon lila sakmeikharda lei. Ot kasā pamli vālaga nashiwui cook china cup khani krang da tāzang china, "Raju, vāra!" Chila masāsa. Marakhali mikumo hi katun kakā, kakai katek kashok hi khangachāte. Oh, it's okay, that's natural. Jaoki jinda. Hi khangachāna, hi khangachāna. Khangui khalang kashok hi. Thālāk eina suikhuiakha, as, athang i ngacheena haisāte. Kha nana chi kahāng chi, leishina ko, ningshihaira ko. Da kahāng eina, ran nali somiranu. Che! Kubaira, chang? Chili kachungkha zanghaira. Chieina, chiwui thili, ithumna huikhami, chikhami, kala ngashim kakhui, ngasung kakhuiwui ot hi, pheokhami, chikhami hi sāhaora, chieina number one. Ara hi, sāki kaji akhana khikhala jiakha, remember the meed of time. Hiwui, hili in the meed of time da kahopa china khikhala jiakha, give importance to God's word, God and His word kajina. Ara kaphā hi sāhaosa jiakha church kharāla darkar sai. Seminar khavāla darkar sai. Chang? Crusade kharāla darkar sai. Hi nana priority khamiya tungli lei. Nana hi important sālāka thuikhuisi kaja, yang? Sunday church kakā hi, Varivarali khokharum hi, Varivarana kahāng khanganā hi, darkar sālāka thuikhuisi kaja, khangateitei masāranglaga hi pai top priority miki kajina. Kha hi nana important sāda mamithuakha, ai thāda mina vāda khavāmei kajiwui eina, paila tat eina khuizatda leiakha, church la makārarmara. Khanganāla manganākhuimara, kasāla masākhuirarmara. Khanaowali, principle kathum yangsei. Hina kupkasang sāra. Hina khikhala jiakha, number one, bring your workplace skills back to church and community. Nana ot kasā pamli acham phālāk eina sāshap kahai chi church lila, ithum ashangvawui lunglila khuirānu. Nana ara chili manager li leishilāk eina, khayāshilāk eina, ningai manarim eina sāda khalei chi church lila rāsāchitheinu. Nashi shimkhurlila rāsāchitheinu. Nashi manager liva kahāng makairalaga, nashi pana kahāngva shākashili akhala khuikasang mangvālaga, chiakha balance chi, faith and work balancing kasā hi teokha machānāthura. Chiwui acham kaphā chi shimlila, church lila khuirālu cho. Chieina ithum chiwui katong khanganā chi samphangngarumsa. Number two, give what you owe to God, tithes, offering, thanksgiving, et cetera, et cetera. Nana otpamli chotlāk eina vāsā kahai chi, pheikhui kahai chi, Varivarawui miktāli, Varivarawui pheichingli khuirālu. Vareli mikapai apong chungkha eina shokra. Ayāwui eina haophok haira kho ishi khamiwui maramli. Hiwui thili Bangalore wui account va income tax pāshi rāpaphaolupai da ya ngachee vāhaira. Chieina matailāk eina hāngkhangai pava hina. Cho, Varivarali ngacheelu. Nana otpamli sāwung sāvā kahai, pheisang kahai chi, Varivarawui miktāli, Varivarawui pheichingli khuirālu, church li khuirālu, shimkhurli khuirālu. Kachikathāva, kachikathā gahar, agaharva, apreivali tolop makachithei mi eina tangda zanghai jida. Tik ngateināli. Khi sāvāhai mameikhala wo. Ithumwui hithai. Tolop shokleo, tolop shokhaira kho, seihā sāhaosa. Chieina. Hi. Amount lo teowa phalunghaida chang. Khanishida makapikrum makakuhaina da ithumwui ya. Pai sorhaina. Pheisā chungmeikha, kuila chungmeida kazai. Sangda khalei, samphangda khalei katonga chi khuiunglaga, shimkhurlila, church lila, miran chi, mizā mimanglaga, share sālaga sokhami chi samphangrumki kajina. Chithākha na khaleiwui vang church kannai, na khaleiwui vang Varivara kannai. Chang, kala Varivarana nali mataimeida somira. Church na nali khayāshira. Last, live, work, and prosper in God's way, not in your way. Varivarana shāngasakngaiva ara eina shānglu. Varivarana ringngasakngaiva ara eina ringlu. Varivarana mayāsangngasakngai ara eina mayāsanglu. Ithum Tangkhulnaowuiva black business maningakha masāmara. Poppy wui eina kumkhali laklak mahaisangakha ya masāngaimana kajiwui ya arawui chachang. Thangya khali lak 10 ungkazang pāshi maningakha ya kateoteowa masāmangngaimana kaji pāshiwui chachi. Chi ithumna kharomthui kahaina, ithum ramli mayangnaona, achiva pan pata, pan pata da yorkasā chi. Zingkum phangāwui thiliva dukan vānao. Zingkum 10wui thiliva, hiwui company hi awuina jida. Athangva, "Hey, Kancha, Kancha," da hokasā chi, "Malik, good morning." Zingkum 10wui gap chili chang, ngatei hāngngaina thuihaoda. Kha ithumna mashun eina pheikhui, pheisāwui, lanwui value la thei, mirinwui value la theilaga, Varivarana ningkachāngwui lungli reisang rāsangsi kaja, miwui azingli maokthuilākmara. Varewui tuina hānga, ina nathumwui, nathumna iwui tui nganāakha, nathumli akhamei mangasāngasaklākmara. Nathumli akui ngasāngasakra. Kathāna ngasāngasakra. Mayāsangngasakra. Chāmda maokthuingasakmara. Shāngngasakra. Lumtumlāk eina, nathumli mahollāk eina, akhok kasālaga okthuingasakra jina. Bangalore li ranu, Ukhrul li ranu, Mumbai li ranu, Delhi li ranu, khangateitei apam kali ranu, Varivarana sāngasakngaida khaleiwui mirin chieina kharinga mi chiya khipākha masuitālākmara. Nawui thotli maningsālala, nawui naothotli, khangateitei atamli, nana phaningda khaleiya atam chi chang chili marāshoksālala, Varewui kaphaning ngateihaoda chang, ana chākhamei atam, chāmeikap kaja atamli sokhami tāshungmira kho. Ithum ot kasā mi ngasāsālala, otpamlila, shimlila, kayāng khareilila, leingaphulila, Jishu thāda okthuisa. Varena ithum katongali somiranu. Amen.